Es sorprendente, pero muchas de las canciones más emblemáticas del rock no fueron escritas por los artistas que siempre pensamos. De hecho, varios de esos grandes éxitos que tanto disfrutamos fueron interpretados en primer lugar por otros músicos, aunque tristemente, nunca lograron la fama que merecían. Hoy te traigo 10 canciones legendarias de rock que tal vez no sabías son en realidad covers. Y te advierto, algunas de estas revelaciones podrían sorprenderte más de lo que imaginas. Así que, sin más preámbulos, comencemos. Número 15. Brother Louie The Stories. She was black as the night. Brother Louie es una de esas canciones que explotaron en los años 70 por su atrevido mensaje interracial y su ritmo pegajoso. La versión más famosa es la de la banda estadounidense Stories, lanzada en 1973. Un sonido funky, con una narrativa potente, y ese estribillo inolvidable. Esta canción fue un bombazo, número 1 en Billboard. Sonaba en todas partes. Marcó una época. Pero lo que casi nadie sabe es que Stories no compusieron esta joya. La versión original fue grabada apenas unos meses antes, por el mismísimo Errol Brown, el líder de Hot Chocolate, una banda británica con un sonido muy distinto. La Brother Louie de Hot Chocolate tiene un enfoque mucho más soul, con un groove más denso y una interpretación vocal cargada de tensión. Es un tema sobre un hombre blanco que se enamora de una mujer negra, y cómo ambas familias reaccionan, políticamente desafiante, musicalmente audaz. Pero claro, no logró pegar. Tuvo algo de impacto en el Reino Unido, pero en América, nada. Hasta que Stories la escucharon, la adaptaron con un sonido más americano, más funk rock, y la convirtieron en un éxito internacional. Es uno de esos casos donde el cover no solo es más famoso, sino que mucha gente ni siquiera sabe que es un cover. Y sí, el mismo Errol Brown fue el autor original. ¿Te lo esperabas? Antes de continuar, me gustaría conocerte. ¿De dónde eres y cuántos años tienes? Déjalo abajo en comentarios, te leeré. Sigamos. Número 14. God Gave Rock and Roll to You, de Kiss. Si eres fan del rock clásico, hay una alta probabilidad de que hayas cantado con los puños alzados este estribillo. God gave rock and roll to you, gave rock and roll to everyone. Esta canción, con su energía épica y tono casi espiritual, fue uno de los grandes momentos de Kiss en los años 90. Apareció en la película Bill, Ted's Bogus Journey y fue casi como una declaración de fe del rock and roll. Y claro, con la voz de Paul Stanley, la guitarra de Gene Simmons y ese solo explosivo. Era fácil asumir que era 100% original de ellos. Pero no. La canción fue escrita por la banda británica Argent y lanzada en 1973. Sí, casi 20 años antes de que Kiss la hiciera famosa. Argent, una banda formada por el ex tecladista de The Zombies, Rod Argent, tenía un enfoque más progresivo, más melódico. Su versión original de God Gave Rock and Roll to You es más lenta, más reflexiva, un llamado a la libertad artística, no tan explosivo pero igual de sincero. Entonces, ¿qué hizo Kiss? Le pusieron esteroides. La reescribieron parcialmente, ajustaron la letra, aumentaron la velocidad, agregaron riffs más pesados y ¡boom! Lo convirtieron en un himno inmortal del rock, y aunque la versión de Kiss es la que todos recordamos, nunca habría existido sin la creatividad inicial de Argent. Otro caso donde el cover eclipsó por completo al original. Antes de continuar, déjame hacerte una pregunta. ¿Estás aprendiendo con este video? Entonces no olvides de suscribirte a este canal si eres fan de rock. Sigamos. Número 13. Without You, de Harry Nilsson. No, I can't forget this evening. Pocas canciones logran transmitir una tristeza tan pura y devastadora como Without You. La voz desgarradora de Harry Nilsson, los arreglos orquestales, ese coro que parece abrirte el pecho, y Can't Live, If Living is Without You. Lanzada en 1971, se convirtió en el mayor éxito de Nilsson, ganando premios y llegando al número 1 en más de 5 países. Una balada perfecta, emotiva, elegante, inolvidable. Pero sorpresa, tampoco es suya. La canción fue escrita por dos miembros del grupo británico Badfinger, Peter Ham y Tom Evans, en 1970. La original tiene una vibra totalmente distinta, un rock suave, melancólico, casi discreto. La voz suena dolida, pero contenida, como si el dolor estuviera recién empezando. Well, I can't forget this evening. Nilsson la escuchó por casualidad y se obsesionó. Dijo literalmente, «Esta canción es increíble, ¿cómo no es un éxito?»
así que la grabó con su propio estilo, con una orquesta completa, un ritmo más pausado y una interpretación dramática que eriza la piel. Resultado, un clásico eterno. Tristemente, la historia de Ham y Evans es trágica. Ambos terminaron quitándose la vida años después. Pero su legado vive. Cada vez que escuchamos Without You, estamos sintiendo el alma de esos dos músicos que, sin saberlo, escribieron una de las canciones más desgarradoras de todos los tiempos. Número 12. Baby, Please Don't Go, de Gary Glitter. Ok, este caso es especialmente curioso. Baby, Please Don't Go es una de esas canciones que parece haber existido desde siempre. La versión de Gary Glitter en los 70s es la más recordada por el público mainstream, cargada de energía, con una batería aplastante y esa voz provocadora que le dio fama y polémica. Pero aquí va lo interesante. La versión más reconocida por los músicos y mucho más influyente en el rock fue grabada por Them en 1964. ¿Te suena esa banda? Es donde comenzó la carrera de Van Morrison. La Baby Please Don't Go de Them es cruda blusera salvaje. Una joya del British Invasion que muchos artistas luego versionaron. AC/DC, Aerosmith, Ted Nugent, Bob Dylan, es un estándar del rock. Y si seguimos escarbando, la canción en realidad es una tradicional del blues del Mississippi, popularizada por Big Joe Williams en los años 30. Tiene casi 100 años. Es decir, Gary Glitter hizo un cover de un cover de un cover de un blues antiguo que probablemente se tocaba incluso antes de ser grabado. Pero aún así, su versión es la que millones de personas conocieron primero. ¿Es justo? ¿No lo es? Quizás no importa, porque como verás, la historia de la música es una cadena infinita de reinvenciones. Número 11. Let Me Try Again de Frank Sinatra. I know I said that I was leaving. Una canción que probablemente hayas escuchado en la voz majestuosa de Frank Sinatra. Let Me Try Again, lanzada en 1973, es una balada exquisita, con una letra introspectiva y una orquestación digna de película. I know I said that I was leaving, but I just couldn't say goodbye. Sinatra la interpreta como si fuera una súplica directa al alma, y para muchos es uno de sus mejores temas. Pero, sorpresa, no es suya. La canción fue originalmente escrita e interpretada en francés por el artista Romuald bajo el título Laissez-moi le temps. En 1973, era un tema romántico, melódico, con ese toque clásico de la chanson francesa. Su letra era diferente, pero el sentimiento era el mismo, el deseo de una segunda oportunidad. Je sais qu'il te semble impossible. Cuando Paul Anka-see, el mismo que adaptó My Way, escuchó la versión francesa, la reescribió en inglés especialmente para Sinatra. El resultado fue una fusión perfecta, la emoción del original francés con la voz única de la voz. Un caso brillante donde una canción cruzó idiomas, fronteras y culturas para encontrar su forma definitiva. Número 10. All Along the Watchtower de The Jimi Hendrix Experience. Si hay una canción que muchos creen que nació directamente de la genialidad de Jimi Hendrix, es All Along the Watchtower. Su solo de guitarra hipnótico y su interpretación llena de emoción la convirtieron en una de sus canciones más icónicas. Pero lo que pocos saben es que esta joya del rock fue escrita e interpretada originalmente por Bob Dylan en 1967. La versión de Dylan tenía un aire más folk, con una instrumentación más sencilla y una estructura menos explosiva. Hendrix tomó esta base y la transformó en una obra maestra del rock psicodélico, agregando su característico estilo de guitarra eléctrica y una producción mucho más envolvente. Incluso el propio Dylan admitió que, después de escuchar la versión de Hendrix, sentía que era la forma en la que la canción debía sonar realmente, ya que Jimi Hendrix transformó este tema de Bob Dylan en una obra maestra eléctrica. Dylan la grabó con un estilo folk minimalista, pero Hendrix la llevó a otro nivel con su guitarra incendiaria. La versión de Hendrix se hizo tan icónica que Dylan mismo adoptó un estilo más parecido a la versión del guitarrista en sus presentaciones en vivo posteriores. No hubo polémicas ni demandas, pero este cover se convirtió en la versión definitiva de la canción, algo poco común cuando el autor original es una leyenda como Dylan. Número 9. Blinded by the Light de Manfred Mann's Earth Band. Este es otro caso de un tema que la mayoría de la gente asocia con la banda equivocada.
Blinded by the Light fue un gran éxito de Manfred Mann's Earth Band en 1976, pero lo que pocos saben es que la canción fue escrita e interpretada originalmente por Bruce Springsteen en 1973. La versión de Springsteen, aunque bien lograda, nunca despegó comercialmente. Finally found a tender spot and throws his lover in the sand. Fue Manfred Mann quien la reimaginó con un sonido progresivo, una estructura más teatral y arreglos más llamativos. Gracias a estos cambios, la canción se convirtió en un himno del rock de los 70 y logró algo que Springsteen no había conseguido con su versión: llegar al número 1 en las listas de éxitos. Bruce Springsteen compuso y grabó esta canción en su álbum debut, Greetings from Asbury Park, NJ. Sin embargo, no tuvo éxito hasta que Manfred Mann's Earth Band la reimaginó con un sonido progresivo y sintetizadores. Curiosamente, muchas personas creen que Manfred Mann cambió la letra Cut Loose Like a Deuce por Wrapped Up Like a Douche, lo que generó confusión y burlas. Springsteen, lejos de molestarse, dijo en entrevistas que el cover le generó más regalías de las que obtuvo con su propia versión. Número 8. Can't Help Falling in Love, de UB40. Can't Help Falling in Love es una de las baladas más icónicas de Elvis Presley, lanzada en 1960 y uno como parte de la banda sonora de la película Blue Hawaii. En 1993, la banda británica V40 decidió hacer su propia versión para la película Sliver. En lugar del estilo clásico de Presley, la banda transformó la canción en una pieza de reggae pop con un ritmo relajado y un bajo prominente. Su sonido fresco y moderno hizo que la canción se convirtiera en un éxito masivo, alcanzando el puesto 1 en el Billboard Hot 100 y en varios países del mundo. A pesar de la diferencia en estilos, la versión de V40 fue bien recibida y no generó grandes controversias. Sin embargo, algunos puristas del rock y fanáticos de Elvis criticaron el hecho de que la banda suavizara la emoción de la original en favor de un sonido más comercial. Aún así, V40 logró que una nueva generación descubriera la canción, consolidando su lugar en la historia de los covers exitosos. No hubo disputas legales, ya que la banda respetó los derechos de autor y acreditó a los compositores originales. Hoy en día, muchas personas asocian la canción más con V40 que con Elvis, lo que demuestra el poder de un buen cover para redefinir una obra clásica. Número 7. Tainted Love de Soft Cell. Tainted Love es una de esas canciones que definen una época. La versión de Soft Cell es un clásico del synth pop ochentero, pero la verdad es que este tema tiene raíces mucho más antiguas. Fue grabada originalmente en 1960 y 4 por Gloria Jones como una canción de soul. La versión original, aunque potente, pasó desapercibida en su época. No fue hasta que Soft Cell decidió darle un giro radical, incorporando sintetizadores y un ritmo más electrónico, que Tainted Love se convirtió en un éxito mundial, opacando totalmente a su original predecesora. La versión original de Gloria Jones era un tema de soul enérgico que pasó desapercibido en su época. En los años 70, DJs del Reino Unido lo redescubrieron, y se convirtió en un himno del Northern Soul. Soft Cell tomó la canción y la transformó en un hit synth pop, eliminando su toque Motown y dándole un aire sombrío y nostálgico. La versión de Soft Cell se volvió tan popular que eclipsó completamente a la original, al punto de que muchos piensan que la canción nació en los años 80. Número 6. Come On Feel the Noise de Quiet Riot. Muchos fanáticos del rock ochentero recuerdan Come On Feel the Noise como uno de los grandes éxitos de Quiet Riot, pero lo que pocos saben es que esta canción fue lanzada originalmente en 1973 por la banda británica Slade, que ya era una banda popular en el Reino Unido cuando lanzaron esta canción, pero su éxito fue mucho más modesto en comparación con lo que logró Quiet Riot en los 80. La versión de Quiet Riot le añadió un toque más heavy metal, con guitarras más pesadas y una producción más agresiva, logrando que el tema se convirtiera en un himno del glam metal. Slade lanzó esta canción en los 70 y fue un éxito en Reino Unido. Pero no logró la misma fama en EU. Una década después, Quiet Riot la grabó sin demasiado entusiasmo, según la banda, no querían hacerlo. Irónicamente, el tema catapultó a Quiet Riot al estrellato y ayudó a popularizar el glam metal en los 80. Aunque Slade nunca se quejó, seguramente les resultó frustrante que su éxito en EU llegara gracias a otro grupo. Número 5. The Man Who Sold the World de Nirvana. Cuando Nirvana interpretó The Man Who Sold the World en su legendario Unplugged de MTV, muchos creyeron que era una canción original de Kurt Cobain. Sin embargo,
Este tema fue escrito e interpretado originalmente por David Bowie en 1970. La versión de Bowie tenía un sonido más experimental y psicodélico, mientras que la interpretación de Nirvana la transformó en una pieza más íntima y melancólica. Curiosamente, tras el éxito del Unplugged de Nirvana, muchas personas redescubrieron la versión de Bowie. Bowie, aunque no se molestó, sí comentó que le resultaba curioso que mucha gente desconociera su versión. Nirvana la transformó en una canción melancólica con una interpretación cruda y emotiva. Bowie admiraba a Cobain, pero lamentó no haber podido hablar con él antes de su fallecimiento. Número 4. Knocking on Heaven's Door de Guns N' Roses. Este tema es una de las baladas más poderosas del repertorio de Guns N' Roses, pero en realidad fue escrita e interpretada por Bob Dylan en 1973. Dylan creó esta canción para la banda sonora de la película Pat Garrett, Billy the Kid, y su versión original es más sencilla y acústica. Guns N' Roses la llevó a otro nivel, añadiéndole guitarras eléctricas, solos épicos y una interpretación vocal más intensa. Guns N' Roses quien la convirtió en un himno de estadio. La banda le dio un toque más pesado y la extendió con un solo de guitarra épico. No hubo polémicas legales, pero Dylan siempre se ha beneficiado de las regalías. Curiosamente, la versión de Guns N' Roses es tan famosa que muchos la asocian más con ellos que con Dylan. Número 3. Dazed and Confused de Led Zeppelin. Uno de los temas más icónicos de Led Zeppelin, en realidad fue escrito por Jake Holmes en 1967. Su versión era más folk y experimental, pero cuando Led Zeppelin la reinterpretó, la convirtió en una pieza oscura y llena de energía, con una de las interpretaciones más intensas de Robert Plant. Aquí sí hubo controversia. Jake Holmes grabó Dazed and Confused en 1967 con un sonido psychedelic folk. Jimmy Page escuchó la canción cuando aún estaba en The Yardbirds y cuando formó Led Zeppelin, la reelaboró sin darle crédito a Holmes. Durante décadas, Holmes no demandó, pero en 2010 finalmente presentó una demanda por derechos de autor. Aunque el caso se resolvió fuera de los tribunales, la historia quedó como otro ejemplo de cómo Zeppelin tomó inspiración o directamente copió canciones sin dar el reconocimiento adecuado. Número 2. You Really Got Me de Van Halen. Muchos asocian este tema con la agresividad y virtuosismo de Van Halen, pero la canción fue compuesta y grabada originalmente en 1964 por The Kinks. La versión de Van Halen elevó el nivel de potencia con un sonido más afilado y moderno. The Kinks lanzaron esta canción con su característico riff distorsionado, considerado uno de los primeros del garage rock y el heavy metal. Sin embargo, la versión de Van Halen la llevó a un nivel superior con el virtuosismo de Eddie Van Halen en la guitarra. No hubo polémica ni demandas, pero Dave Davis, guitarrista de The Kinks, no quedó contento con el cover, diciendo que Van Halen arruinó la esencia de la canción. A pesar de ello, ambas versiones son icónicas a su manera. Número 1. Whiskey in the Jar de Metallica. Metallica popularizó esta canción con su estilo heavy metal, pero es un tema tradicional irlandés que Thin Lizzy popularizó en los 70. Whiskey in the Jar es una balada tradicional irlandesa con orígenes que datan de siglos atrás. Thin Lizzy la modernizó en 1972, dándole un aire de hard rock. Metallica la llevó aún más lejos con una versión potente y pesada. No hubo demandas, ya que la canción es de dominio público, pero algunos puristas del folk irlandés criticaron la versión de Metallica por alejarse demasiado de la original. Aún así, la banda la convirtió en un himno del metal y ganó un Grammy por su interpretación. Ahora que conoces las 10 canciones que en realidad son covers, si quieres aprender más sobre el rock, haz clic aquí.